This is being today for head season and Chulu. I don't need all episode of Kuo, the Kuaro, the Kinsana, the Masunitoma, not Kuaro, Sunitoma. Shao Indian and Apollo tonight, see what I don't know. I'm a Sanai, Sangana, Kinsana, Sunitoma, the Tinopo head of Pula, Picha, Sound Gigaro, Indian and Apollo tonight, see sorry. Rathna Devi Chipai, Hiroshi, no, this Yamatore, or Nimibo, Yamagama, this is my data in it, the Kensana Patapio, Hello, good morning, Minglava. Today I am very happy to have Dr. Rathna Devi. She is the senior consultant in Apollo Cancer Center and she is a specialized in cyber proton therapy as well as you can ask any question related to cancer. And because she is working in cancer almost around 20 years, so got plenty of experience. So it's a privilege to us to having her. And I'm very thankful to Ms. Kathleen for taking out her time for today helping us for doing the translation. And she is the one lady who can speak Tamil, Telugu, English and Myanmar. So that's very good. So you can ask the question for all related to your cancer. And today after this program, we will be having another program, Isolation Relax. So if anybody has any cancer problem, they can attend our health talk at Isolation Relax from 1 to 4 p.m. And before not wasting much time, we can start to talk about the cancer.
ချကြမှာဖြစ်တဲ့အတွက်နော်တော့ရောက်ပြီးတော့နော်တော့ရောက်ပြီးတော့နားထောင်လို့ဆွေးနွေးနိုင်တယ်ဆိုတော့ပြောတော့အဲ့တော့တစ်ဆက်တည်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကင်ဆာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်ဆမာရိုးကျွန်တော်ရတနာဒေဝီကိုကျွန်တော်ကျွန်တော်ဒီကင်ဆာပေါ်နော်ကင်ဆာမစားပါဘူးကျွန်တော်တို့ကင်ဆာတွေဖြစ်လာတယ်ပေါ့အဲ့ဒါမှာဖြစ်ပါNamaste. And thank you so much for inviting me for today's program. And I'm really happy here. To be with you. Cancer is actually increasing in number. Year after year, we are seeing more number of cases. That means more and more people get this deadly disease. Why? There are many reasons. We can say maybe our lifestyle has changed, or the population has become more aware, and whether our pollution is affecting, or water pollution, air pollution, increase the habit like smoking, drinking, all that have increased, and thereby there is an increase in the incidence of cancer as well. If you look, both your country, Myanmar, as well as India, there are a lot of smokers. So that is why we see among both the genders, both male and female population, throat cancer, lung cancer, these are very common. Among the females, we are seeing more of breast cancer and cervical cancer. Okay, အခုဒီဆရာမကြီးပြောတာတော့ကျွန်တော်ကင်ဆာအများကြီးရှိတဲ့ထဲမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံမှာတူနေတဲ့အရာတစ်ခုပါတော့အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလေထုညစ်ညမ်းမှုဒီအဲ့ဒါတွေတော့မှာလောကတွေအများကြီးတယ်လို့မျိုးဒီလက်ကတော့ stress တော့အများများကြတယ်ပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံမှာဒါတွေကလည်းကင်ဆာကိုအများစီပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီမျိုးသားတွေတော့တော့လို့ပေါ့cancer lema cancer between cancer မျိုးနည်းကြတယ်ဒီမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးcancer တွေကတော့ပုံများပါတယ်ပြောသွားတဲ့ထဲမှာတော့နားလို့စားတယ်မာမိတာကသူကဘာလဲဆိုရှင်ဟိုရင်သားကနာနေတယ်ပေါ့ရင်သားအဲ့တော့ရင်သားကတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတာမိတာပါ How can she know the characteristics of breast cancer? There is a patient who's asked, there is a breast pain, nostalgia we call that. This nostalgia, that is pain in the breast, doesn't qualify to be a cancer. So first relax. Just because you have a breast pain. Most of the breast pain are hormone related. Maybe it was related to your periods. If you are over the age of 40, go ahead, get yourself screened. Okay, that is the best way. It is about 85% sensitive and specific to rule out the breast cancer. But do not get panicked with just nostalgia. Okay, အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ရင်သားနာတယ်ဆိုတာနဲ့ချက်ချင်းကြီးပေါ့တချို့တွေကရမ်းစိတ်ပူသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်လဲချက်ချင်းကြီးစိတ်မပူပါနဲ့စိတ်ကလေးကိုနည်းနည်းတက်တာလေးရင်ထားလိုက်ပါဦးနော်ထားပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ညမှာတဲ့အမိကြီးတွေကယာဒီလာတဲ့အချိန်မှလည်းပဲဒါမျိုးတွေကရင်သားနာတဲ့တဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးရှိတတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအကောင်းဆုံးကတော့ဟို mammogram လုပ်ရတာနဲ့ရိုက်ကြည့်လိုက်လို့ရှင်သိတာလေဟိုကောင်းတာတော့အသက်40အချက်အမျိုးကြီးတွေဆို mammogram ရိုက်တယ်မှာလေလို့သူကတော့လောက်တာပေါ့နော် recommend လုပ်တာပေါ့နော်ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သက်တွေရဲ့မေးခွန်းတွေကိုကျွန်တော်ဦးစားပေးပြီးတော့မေးပြပါမယ်ကျွန်တော်မေးတော့ပါဦးနောက်တစ်ယောက်မေးတာကလေမင်းကင်ဆာအဆင့်1လို့ပြောတယ်အဲ့တော့သူကတာလို့ပြောက်နေနိုင်တာလို့ရှိရင်ဘယ်လိုသူသက်သာအောင်နေထိုင်ရမလဲပြောက်ကင်းအောင်ဘယ်လိုချင့်ကြံနေထိုင်ရမလဲဆိုတာမေးထားပါတယ် Another one is she's got the throat cancer in first stage and then can it be cured or how can she be that getting cured? Yeah, there is another question who says patient is suffering from a throat cancer, stage 1,
I need more parameters to understand. Stage 1 means early disease. Early disease is curable. But I will need more parameters whether the patient has any habit of smoking, what is the type of cancer, whether it is squamous cell carcinoma, adenocarcinoma. There are different types. The commonest is the squamous cell carcinoma, and if it is squamous cell carcinoma and with no habit, stage 1, curable. Okay သူဖြေထားတာတော့ဗောနော်ဟို stage 1ဆိုတဲ့တကြောင်တော့နော်ကုသလို့ရပါတယ်အရန်တော့စိတ်ပူစရာတော့မရှိသူတို့ဒီ adrenal တွေကနေထွက်တာကဲဟိုပါဗောနော်အဲ့ဒါတွေကြောင့်ဖြစ်တာလားအဓိကတော့ secret တောက်တာဆိုတာလေးကိုလည်းသိကြပါတယ်တဲ့လေကြောင့်ကင်ဆာမှာဒါမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ view site နဲ့ကုသပေးရမယ်လို့ပြောပါရရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ယောက်ကတော့ဟိုအယူဆပေါ့နော်သူကမေးတာကင်ဆာဆိုလို့ရှိရင်သေမယ်ဆိုပြီးတော့ယူဆကြတယ်တဲ့ကင်ဆာမျိုးဆက်နဲ့ဆိုင်မဆိုင်ဆိုတာသူသိကျင်တယ်ပြီးလို့ရှိလို့ရှိရင်ဒီအယူဆပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါဘယ်လိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဟိုဒီကင်ဆာရောဂါတဲ့အနေနဲ့ကင်ဆာဆိုလို့ရှိရင်ဒါသေပြီလို့ဒါသေတဲ့လူဆိုတော့သဘောထားရတဲ့အပေါ်မှာအမြင်လေးသိချင်ပါတယ် Most of the people thought that when they are suffering cancer it is a death they're going to be die and then is it the genetic for the disease or can it be cured anyone who has been suffering the cancer they would like to know the answer. Yeah, the word cancer scares everybody. I don't deny that, but cancer is curable. Cancer is curable. Mark my point, cancer is curable. I've been with Apollo for the last 20 years and I have a big bunch of survivors who still visit me for the last 20 years. So cancer is curable. So do not panic with the very word cancer. Like how the cancer has grown, so is the technology grown to cure it. Okay. So science has grown really, really well, be it in the surgical, be it in the medical oncology, be it in my field, radiation oncology. There are certain percentage of cancers are only genetic. Not all cancers are genetic. In fact, the ones who suffer more cancer in your country, Burma, is more with the habit related. So genetic is only about 10%. Most of it is sporadic and habit related. Okay သူပြောထားတာတော့ဗောနော် cancer ဆိုတဲ့အေးလို့တေလူနာဖြစ်သဘောမထားကြပါနဲ့တဲ့လုံးဝဒါကုသလို့ရတယ်ဗောနော်အဲ့အတွက်အရန်ကြီးကြောက်လန့်ပြီးတော့စိတ်တွေမလှုပ်ရှားကြပါနဲ့အခုခေတ်က cancer ရောဂါတိုးတက်လာတာတော့ဟုတ်တယ်အရန်များနေတာတော့ဟုတ်တယ်သိပ္ပံပညာတွေလည်းအများကြီးတိုးတက်နေပါတယ်သူတို့ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့နိုင်ငံမှာဒီဆေးရုံမှာဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးပဲနှစ်ပေါင်းရင်20ကလေးอ่ะဗောနော်ဒီ cancer တော်တော်ယောဂဖြစ်နေတဲ့သူတို့တော့ကုသနိုင်နေဗောတခုပဲပေါ့ကျမတို့ဒီနိုင်ငံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်နိုင်ငံမှာဖြစ်10%ကတော့မျိုးရိုးဗီဇနဲ့ဆိုင်ပါတယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့ကျန်တဲ့ဖြစ်နေတဲ့ယောဂတွေကတော့သူတို့ရဲ့အလေးအကျင့်ဇယိုက်နေထိုင်တဲ့ပုံမှန်တန်လေးလူနေမှုဇယိုက်အရာဖြစ်တာမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုတော့ရှောင်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်လို့သူကဆိုသွားပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ယောက်ကတော့သူကဒီကင်ဆာဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီတက်ကင်နာတို့တောင်းကြီးရိုက်တာတို့ဒီကုသထုံးကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကုသထုံးတွေဟာရဲ့အကျိုးသေးရမှုပေါ့နော်impact ကပြီးလို့ရှိလို့ရှိရင် affected ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ပြီးထွက်ဆိုကြပါဘာတွေရှိနိုင်လဲဆိုတော့သူမေးထားပါတယ် Yeah one of the person asked that she has been suffering the cancer and she has been being cured by the radiation treatment and then how it is effective and then that in a negative way for the being as a radiation therapy also that Yeah, those were the days when we used to be worrying about the radiation therapy because the high precision was not possible. Wherever the target is, these surrounding structures also used to get exposed to radiation and there used to be a lot of side effects. But now with the invention of high precision radiotherapy, right from our rapid arc treatment to proton treatment to cyberknife radiosurgery, radiation has become a really good tool to help in the cancer treatment without side effects. Okay အခုခေတ်ကပေါ့နော်တော်တော်ကြီးကိုတိုးတက်နေပြီပေါ့သူတို့တီထွင်ကြံစားမှုတွေလည်းတိုးတက်နေတယ်ဆိုတော့ကြောင့်ဒီကျမတို့သူဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ဒီဓာတ်ရောင်ခြည်ကင်ပေမဲ့လေဓာတ်ရောင်ခြည်နဲ့ကုသပေမဲ့လေအများကြီးကောင်းပါတယ်ဘေးထွက်ဆိုးကျိုးတွေကတော်တော်လေးတော့နည်းလာပါပြီလို့သူကပြောချင်တယ်အဲ့တော့စိတ်ပူပန်မှုကိုလည်းနည်းနည်းလေးလျော့သွားစေတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါနောက်တစ်ခုကတော့ဒီမှာရင်သားကင်ဆာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော်တော်မေးထားကြတာတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ရင်သားကင်ဆာကနော်ဘယ်လိုအခြေအနေမှာဖြစ်တယ်လဲဘယ်လိုဆိုလို့ရှိလို့ရင်သားကင်ဆာလို့သိနိုင်မလဲပြီးလို့ရှိလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကရင်သားမှာရေအိတ်ရှိတယ်တဲ့ရေအိတ်ရှိတာသိနေပြီပေါ့လေအဲ့တော့စောစောခွဲစိတ်ကုသဖို့လိုသလားတဲ့ဒါမျိုးလည်းမေးထားပါတယ်နောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ဆရာမကြီးကျွန်တော်ကြီးရင်သားကင်ဆာတစ်ဖက်ရင်သားတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်မညီဘူးပေါ့လေမညီတာဟာဒါကင်ဆာဖြစ်နိုင်မလားဆိုတဲ့အချိန်ကမေးခွန်းလေးလည်းမေးထားပါ So the first question is what time can she can get the breast cancer
one of the ladies, she felt that she has got the small bags, water bags in the breast and lump, and then is it necessary to be operated? Another question is, now to me one about it. Now to cook out. ခဏလေးနော်ဆရာမကျွန်တော်ပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ရင်သားမှာရေအိတ်ရှိတာသိတာပြီးသွားပြီ ဟုတ်the one side and the other side breast is not the same size, and is it also that worried is it do they need to be worried about no need to be worried about the size. All women have both the breast size different. Usually the left side breast is slightly bigger than the right, so it is not symmetrical, so no need to be worried about the size of the breast. Okay ဟိုအရွယ်အစားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မျိုးသမီးများပေါ့စိတ်မပူကြပါနဲ့ပေါ့နော်အရွယ်အစားဆိုတာမျိုးသမီးမှာဒီရင်သားနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြီးတာသေးတာပြဿနာမရှိများသောဖြင့်မျိုးသမီးတွေကဘယ်ဘက်မှာရှိနေတဲ့ရင်သားကတော့ညာဘက်ထက်ပိုပြီးတော့အရွယ်အစားကြီးတတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းစိတ်ပူစရာမလိုပါဘူးတဲ့ And coming to the lump, the lady who has a lump, 80% of the time all these lumps can be non-malignant. 80%. But who's going to tell you whether it is malignant or non-malignant is going to be the doctors. So if you found a lump, please do consult your doctor. Only after diagnosing what lump it is, whether surgery is needed, not needed, all it comes into question. Okay အဲ့လိုမျိုးပေါ့အေးရှိတယ်လို့အေးရှိတယ်လို့မြင်လို့ရှိရင်ဖြစ်တဲ့အခါမှာ80%ကမဖြစ်တတ်ပါဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့တိကျတော့ပြောလို့မရအောင်တကယ်တမ်းအဲ့လိုဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်ကိုတွားတွေ့ကြပါဆရာဝန်နဲ့တိုင်ပင်မှာအဲ့တော့ဆရာဝန်ကရင်ဆုံးဖြတ်ချက်ချရမယ်သူဖြစ်ပါတယ်ခွဲစိတ်ဖို့လိုတယ်တို့အဲ့လိုမျိုးဖြတ်ထုတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာ तू ကအဓိကအရေးကြီးပါတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဟိုစိန်ခဲရှိပေမဲ့လည်း80%လောက်ကတော့မဖြစ်တတ်ဘူးကင်ဆာယောဂမဖြစ်တတ်ဘူးဆိုတဲ့ကြောင့်တော့အရန်ဒီစိတ်မပူပါနဲ့ပေါ့နော်သူဆိုလိုချင်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမအဲ့တော့ခုနမေကွန်လေးကြံခဲ့တာပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီရင်သားကင်ဆာဖြစ်မဖြစ်ကိုပြောလဲပေါ့နော်ဘယ်အချိန်မှာဖြစ်တတ်တယ်လဲ How can they know that the breast cancer be going to be, and how can they that get the see like how we go and check whether we are having a diabetes, whether we are having BP, cholesterol, like that there is a program called as cancer screening program. In this cancer screening program, all the common cancers are screened, which is inclusive of breast and the cervical cancer, throat cancer, oral cancer, and in the male, the PSA for the prostate. So each one of us, like how we screen ourselves, whether we have a thyroid or we have a BP or we have a diabetes, it is mandatory that we educate our population to go through the cancer screening program. So that is going to reassure the patient, and if there is any early disease, we are going to find it out and complete cure becomes possible. ဟုတ်ကဲ့ဘလို့လို့ကိုကကင်ဆာယောဂဖြစ်တာသိနိုင်မလဲဆိုတာတော့ဒါသူပြောပုံရကျမတို့နိုင်ငံတော်တော်များများမှာလည်းရှိတင်တာတော့ဗောနော်ကျမတို့စီးကြိုတွေကို view site ပြီးကြည့်တယ်လို့မျိုးတများသွေးထဲမှာဗောနော်သွေးဟာတွေကိုစစ်ဆေးတယ်လို့မျိုးပဲဒီကင်ဆာနဲ့ပတ်သက်ပြီးလည်းအများနဲ့စစ်ဆေးတင်တယ်မှန်မှန်လေးစစ်ဆေးတင်တယ်တကယ်တော့ကျမတို့ဟာဒီနေရာမှာပညာအနေနဲ့အားနေတဲ့အခါကျရင်မစစ်ဆေးမိတဲ့အခါမှာကျမတို့အနေနဲ့နည်းနည်းလေးခက်ခဲနိုင်တယ်ဗောနော်အတိနောက်ကျသွားနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဒါမျိုးကိုတော့မကြာခဏသွားပြီးတော့စစ်ဆေးတင်ပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနဆရာမပြောသွားတဲ့ထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ lifestyle ဆိုတာပါသွားတယ်ပေါ့လေကျွန်တော်နေထိုင်ပြုမှုတဲ့နေ့စဉ်ပြုမှုနေထိုင်တဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ပေါ့နော်အဲ့ဒါအပြင်ကျွန်တော်အစားအသောက်ပေါ့အစားအသောက်တွေကဘယ်လိုအစားအသောက်တွေကကျွန်တော်တို့ကင်ဆာကိုဖြစ်စေတယ်လဲဒါမျိုးကျွန်တော်မေးချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီထဲမှာထက်အောင်ဆိုတဲ့တယောက်မေးထားတာကသူကနေ့စဉ်စားသုံးနေတဲ့ CD ကမှတဆင့်ပေါ့လေကင်ဆာဖြစ်ဖို့ကိုအားပေးတယ်လို့ဂျာဘူးနာဝရှိတယ်တဲ့ဘယ်လိုဆက်ပြီးတော့ကင်ဆာကိုဖြစ်စေတယ်လဲဆိုတော့သူသိလို့ပါတယ် Two questions. The first question is how they are going to eat daily food, and then lifestyle, how they should be staying as a lifestyle. Another question is one of the persons he wants to know they have been eating from the cooked meat by oil. That oil makes a lot of cancer. So how can they being cured? So that's another question. Is there something which we can do? We're modifying our lifestyle, eating the right food, whether there is any possibility to do that. Yes, we can take the right food. All powdered food are rich with antioxidants. So that has to be 1 or 2 servings in our daily diet. So rich fruits, what are those? Strawberry, blueberry, which is there every day in our cooking, the ginger, garlic, mushrooms, and all fruits and vegetables like beetroot, spinach, all these
should be included in our diet every day, because naturally they give us the antioxidants, which gives us immunity against the cancer. Coming to the lifestyle, yes, there is a lot of lifestyle changes now. We are more leaning towards a Western country, and we like their food and life culture, and we are forgetting our culture. So maybe that should not be the right decision what we are doing. We can enjoy the Western culture once in a way with the pizzas and burgers and whatnot, but let us not leave alone our culture. There is a paper which says there is one South Indian Chennai food, which we call as sambar, which is made, I don't know how many of you are aware over here, that is proven. If you take that regularly, patients do not get colon cancer. It's proven. You can Google it and see. Sambar prevents colon cancer. So it is one of our day-to-day dish which we have been using, and we are still having it. So that kind of food which has lot of ingredients in it, which will give us a natural protection. Coming to the other lifestyle habits, again and again, I would speak on the smoking and alcohol. Whereas because smoking or chewing tobacco or tobacco in any form will affect our health very, very badly. Not only cancer, it can bring about heart attack. The viscosity, the blood has got certain thickness. The viscosity of the blood increases. So the thicker the blood, it starts flowing slowly over the blood vessels. So once it is slowing down, it can cause heart attack, it can cause brain attack, which we call it a stroke, it can cause cancer. So lifestyle definitely makes a difference. And we have to be aware of our environment. How much we are aware, we do not know. We are using too much pesticides in our fruits and vegetables. Even that has been proven to produce cancer. The next question she was asking was about the oil. The oil, too much of fried food is not good in general, not only for cancer. And the oil which is reused and reused is definitely not good. So which is happening in most of the restaurants and hotels because it is for their economical purpose they use it, which is very harmful to us. Thank you. Okay, သူမေးပြောထားတာတော့အများကြီးပေါ့နော်ကျမတို့နေ့စဉ်စားသုံးနေတဲ့အစားအစာကအရင်အရေးကြီးပါတယ်ပေါ့ကျမတို့တကယ်တမ်းစားသုံးတင်တာကတော့အယောင်စုံနေတဲ့တီတီဟင်းသီးဟင်းရွက်ဒီတီတီတန်တန်နေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲဂျင်းတို့ဒီလဲဟင်းနူးနယ်ရွက်တို့အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုလည်းထည့်ပြီးစားပေးရပါတယ်ဖြစ်နိုင်ရင်တော့အသီးများများဟင်းသီးဟင်းရွက်များများစားရမယ်လူနေမှုဇယိုက်တွေကိုပါကျမတို့ကပြင်ရမယ်ပေါ့ဘယ်လိုပြင်ရမှာဆိုကျမတို့နိုင်ငံနဲ့ကိုက်ညီတဲ့ဒလိထုံးစံနဲ့ကိုက်ညီတဲ့အစားအသောက်တွေကိုကျမတို့ကမေးနေတတ်ကြပါတယ်တဲ့။ဘာကြောင့်လဲဆိုအနောက်တိုင်းအစားအစာတွေပြောပီဇာလိုဟာမျိုးတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေကအခုကလွယ်တူ fast food လို့စားနေကြတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုတော့ short တင်တယ်ကျမတို့ရဲ့ဒလိထုံးစံမှာရှိနေတဲ့အစားအသောက်တွေကကျမတို့ကိုပို့ပြီးတော့ရင်ခစ်ကအစားအစာတွေကကျန်းမာစေပါတယ်တဲ့ဥပမာအနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်အိန္ဒိယမှာပေါ့တောင်အိန္ဒိယမှာပေါ့နော်ပဲချင်ဟင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမဲ့ဆိုင်နေမှာဆိုင်နေမှာရောက်မှာအဲ့တဲ့ချင်းကိုနေနာမှာဆိုချင်းသူကဲဆိုတာကိုနောက်ပြီးတော့အစာအိမ်အတွက်ပေါင်းစေ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့မှာထည့်ထားတဲ့ပေါ့နော်ဆိုပေါ့နော်ဟင်းသီးရွက်ကနေစပြီးတော့အကုန်လုံးသောအစားဒီမှာထည့်ထားတဲ့အရာတွေဟာနေ့စဉ်စားသုံးစွားစေတဲ့အခါမှာကျမတို့ရဲ့ဒီယောဂတွေကိုပပျောက်စေတယ်။နောက်အရေးအကြီးဆုံးတစ်ခုကအလေးအကျင့်ပါပဲ။အဲ့ဒီအလေးကျင့်ကခုနကသူပြောထားတဲ့တဲမှာတော့အဲ့ဒီ secret တောက်တာရဲ့ရက်တောက်တာရဲ့အပြင်အရေးကြီးဆုံးကတော့တဲ့ကွန်းစားတာပါတဲ့ကွန်းစားတာကကင်ဆာဖြစ်ရုံတင်မကပါဘူးနှလုံးရောဂါကိုလည်းဖြစ်စေပါတယ်တဲ့ဒီသွေးကြောတွေကလည်းပြစ်လာပြီးတဲ့အခါတဖြည်းဖြည်းနဲ့အဲ့ဒီနှလုံးကိုစောင့်တက်တာအသက်အန္တရာယ်ကြီးပါတယ်တဲ့နောက်တစ်ယောက်မေးထားတဲ့မေးခွန်းအရဆိုလို့ရှင်စီကြော်ထားတဲ့ကိစ္စပေါ့နော်စီကြော်စားလိုက်တာကအလောက်ဒီဒုက္ခရောက်တာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့တခုပဲအဲ့ဒီစီကြော်တာကိုကျမတို့ဒီချွေတာတဲ့အနေနဲ့အချို့သောစားတောက်ဆိုင်တွေကကြော်ပြီးသားစီကိုထပ်တလဲလဲပြန်ပြီးကြော်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမကြာခဏပြန်ပြီးကြော်တဲ့အစားအစာတွေကိုစားတာကတော့တကယ်ကိုဒါအန္တရာယ်ဖြစ်စေပါတယ်ဒါမျိုးတွေကိုတော့ရှောင်ရှားသင့်ပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးပါဒီနေရာမှာနည်းနည်းအရေးကြီးတာလေးကျွန်တော်ဖြည့်မေးပြရစီဆရာမကြီးအဲ့ဒါတစ်ချက်ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုကင်ဆာယောဂါကိုကာကွယ်နိုင်တယ်ဆိုတော့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီပဲဟင်းပေါ့လေကျွန်တော်တို့ဒီမှာအခေါ်တော့တီးဆုံပဲဟင်းလားမသိအဲ့ဒါမျိုးအဲ့ဒါလားပေါ့เนาะတကယ်လို့ဟုတ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီထဲမှာဘာတွေထည့်တယ်လဲဘာတွေထည့်ပြီးတော့စားကြတယ်လဲတေချင်နေ့ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစီတွေကိုပြန်ပြီးတော့မှကြော်တဲ့ဟာအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်စီကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်နှကြိမ်လောက်ပဲပြန်သုံးတယ်လဲဥပမာတစ်ခါပြီးတော့ကြော်လို့ရသေးလားဒီဆိုပြီးတော့ပြလိုက်လို့ဘယ်နှကြိမ်လောက်ပြန်ပြီးတော့သုံးရတယ်စီ Yes sambar about sambar you know that we can buy here also sambar
So the same, I know that the same, the things. What are the ingredients he wants to know? One questions in the sambar. Another thing is oiled, fried food or something. How many times they can eat the oil food things? How many times can they fry with the things also? Then there is no hard and fast rule about these fried food. It must be taken in limitation. That is what I'm trying to tell. It is not that you should avoid completely. You can have the pleasure of eating the fried food like samosas and French fries, but it should not be a daily affair. No, he means that sometimes they fry it with one time with the same oil. Second time also the same. No, it how has many to be times? only once. Okay, the chain So use less oil, fry it so you don't waste it. စီကြော်တဲ့အခါမှာစီနည်းနည်းပဲသုံးပြီးတော့အဲ့ဒီစီကိုထပ်မသုံးပါနဲ့ပေါ့စီကိုတော့တစ်ချိန်သုံးပြီးရင်နောက်ထပ်ပြန်မသုံးစေချင်ပါဘူးတဲ့ And about the sambar. Okay, Sambar, it's done. It has got tur dal, it has got ginger, it has got asafoetida, it has got jeera. I don't know what you call jeera. It's got jeera. It's got mustard seeds. It's got what is that? Vendayam irukku. ပဲဟင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ပဲစင်းကုန်ပဲမျိုးမျိုးနဲ့ချက်တယ်ဂျင်းထည့်တယ်နောက်ပြီးတော့ဇီတာထည့်တယ်ငရုတ်ကောင်းထည့်တယ်မုံညင်းစည်းထည့်တယ်ပြီးတော့အသီးတွေကြရင်ကျမတို့ရုံးပရိသီးတို့အာလူးတို့အဲ့လိုမျိုးခရမ်းသီးတို့အဲ့ဒါမျိုးတွေအကုန်ထည့်ပြီးတော့မှမကြီးသီးနဲ့နှစ်ပြီးတော့ပေါ့နော်မကြီးသီးတွေလေးစိမ်ပြီးတော့မှချက်တယ်ပြီးတဲ့အခါစီပြန်တက်တဲ့အခါကျတော့လေကျမတို့စီတက်ရွက်နဲ့ပြန်တက်ရတယ်ဆိုတော့ဒီတစ်မျိုးတည်းမှာပဲဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေအကုန်ပါလာတာပေါ့ဒါကလည်းကျမတို့ကိုအများကြီးအင်အားဖြည့်တင်းစေပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ဒီချာတာတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီမှာစားနေတဲ့ဒီပြီးဆုံးပဲဟင်းပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ရှင်ပြီးဆုံးပဲဟင်းပါဟုတ်ပါပြီကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့မြေစီမပြည်သက်များကျွန်တော်နည်းနည်းလေးတောင်းပန်နေတာကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အခုကင်ဆာယောဂါကြောင့်ဆွေးနွေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီအယိုးအကျော်နဲ့ပတ်သက်တာတော့နောက်ဟိုနေနိုင်ဝက်လောက်မှာလာပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာနော်အဲ့တော့ဒီမေးခွန်းတွေကိုကျွန်တော်ပြန်မေးပေးပါမယ်အခုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကင်ဆာနဲ့ပတ်သက်တာကိုပဲအဓိကထားဆွေးနွေးပြစီမြေစီမပြည်သက်ရဲ့မေးခွန်းကိုပြန်ပြီးအလှည့်ပေးပြစီတယောက်မေးထားတာကပေါ့နော်ဆရာမတော့တန်တာဝင်းကမေးထားတာဘာလဲဆိုတော့ရင်သားမှာအစီအကျိတ်တွေကတဲ့ကင်ဆာကိုပြောင်းနိုင်လားတဲ့အဲ့တော့ရင်သားမှာအစီအကျိတ်တွေရှိနေဆိုရင်ခွဲစိတ်ကုသဖို့တိုးပါသလား Someone has got the lumps in the breast and then is it does she need to be operated to in the getting it has to be investigated okay what lump it is only then we should advise if it's simple fibroadenoma or cyst no need of any surgery ပထမဆုံးတော့စမ်းသက်စစ်ဆေးကြည့်စေချင်ပါတယ်ဆရာဝန်နဲ့တွားပြီးတော့အဲ့လိုစမ်းသက်စစ်ဆေးပြီးမှဆရာဝန်ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုယူသင့်ပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင် Kathleen, if this patient is from Yangon, they can come today Sule Sangrila with their report. ဟုတ်ကဲ့တကယ်လို့များပေါ့နော်အခုမေးတဲ့ဆရာမတော်တန်တာဝင်းအနေနဲ့စိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုရင်ဒီနေ့တနာရီက4နာရီမှာဆုလေရှန်ဂရီလာမှာလည်းရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဒီဆရာဝန်မအခုတွားပြီးပြောမယ်အဲ့တော့ဓာတ်ရိုက်တွေ့လို့လည်းရပါတယ်ပေါ့ရန်ကုန်မှာများရှိခဲ့တယ်ဆိုရင်ဒီနေ့တနာရီက4နာရီဆုလေရှန်ဂရီလာမှာတွားပြီးတော့ဆွေးနွေးတိုင်ပင်နိုင်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှာဟိုဂျိုင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဟိုနေ့ကျွန်တော်ပေါင်ကြံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အစိတ်ဟိုနေ့အဖုလေးတွေဖြစ်တာပေါ့နော်အကျိတ်လေးတွေရှိတာအဲ့တော့သူကဒီတယောက်ကမေးထားတာကအကျိတ်စိတ်လေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်စမ်းပြီးခြေကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်နားတယ်တဲ့အဲ့ဒါကင်ဆာဖြစ်နိုင်သလားနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခါတရံမှာပေါ့လေလေဘင်းနာတာပေါ့နော်လေဘင်းနာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထိုးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်နားတယ်အဲ့ဒီလက္ခဏာရောတကယ်ဟိုနေ့ကင်ဆာဟိုမှာပေါ့ဟိုလေချောင်းကင်ဆာလက္ခဏာလားဆိုတာသိလို့ပါတယ် So one of the person has got the armpit lump and then type of lump also there is it also possible for the cancer he wants to know another person has got a sore throat so sometimes when he touch that sore throat and then he feels pain and can it be also the cancer so one question is about the armpit whether there's some lymph nodes or there is a lipoma and there is something on the thigh as well so I just with that question I won't be able to tell you whether it is cancer or not cancer but multiple lumps like that in the thigh and in the armpit there is a condition called as lipoma there's soft swellings which happens these are nothing but the fat swelling so this is one condition which is not a cancer it can if it is lymph nodes then we have to be alert we have to rule out Hodgkin's or non-Hodgkin's lymphoma is again a type of cancer ဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုပေါ့နော်ဒီဂျိုင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါင်ကြံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုအကျိတ်တွေရှိတဲ့အခါမှာများသောဖြင့်အစီကျိတ်တွေလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့လိုအစီကျိတ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လုံးဝစိတ်ပူစရာမလိုသူကအစီတွေများနေလို့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တကယ်ဖြစ်နိုင်တဲ့အကျိတ်ပေါ့နော်ဟိုကင်ဆာဖြစ်နိုင်တဲ့အကျိတ်ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာလေ
ပြောလို့ရပါတယ်အဲ့တော့နှစ်မျိုးစလုံးဆိုတော့အတွက်ကြောင့် तू ကတော့ဟိုအတိအကျကြီးပေါ့နော်ကင်ဆာမဖြစ်ဘူးလို့လည်းမပြောနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်ခြင်းနည်းတဲ့ကျေးဇူးပါနောက်တစ်ယောက်ကတော့သူက thyroid ဆေး10နှစ်စားနေရတယ်တဲ့အခုဆိုရင်ကြောက်ကကအစမကောင်းတော့ဘူးเนาะဆေးစားလာတာကြာလို့ထင်ပါတယ်တဲ့ပြီးလို့ရှိရင် level ကြီးပေါင်းလည်းတက်နေတယ် thyroid level အကျိတ်ကကင်ဆာဖြစ်နိုင်သလား So one of the patient has been taking the thyroid medications for 10 years and kidney is also whatever I understand from the question is patient is suffering of a hypothyroidism and hormone replacement is being done in the form of thyroxine. That will not cause cancer, number one. The kidney problem which the patient is having, I do not know what exactly the kidney problem. It can be a CKD, that is chronic kidney disease. That again is not a precursor for malignancy. Okay, အဲ့လို thyroid ရေရှည်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့သူတို့က cancer ဖြစ်ဖို့တော့တိတ်မဆိုင်ပါဘူးเนาะအဆက်တော့မရှိဘူးပေါ့သူကဒီ thyroid မှာရှိနေတဲ့ hormone တွေကိုသူအစားထိုးအနေနဲ့သူတို့တိုက်တဲ့ဆေးတွေပါပဲတဲ့ဒီ kidney မှာခံစားနေရတဲ့ဟာကြတော့အတိအကျပြောလို့ရ chronic kidney ရှိရင်ရှိနိုင်တယ်မရှိရင်လည်းမရှိနိုင်ဘူးဆိုတာကိုတော့စမ်းသပ်ကြည့်မှပဲသိနိုင်ပါပဲတဲ့ရှင်ကျေးဇူးပါနောက်တစ်ယောက်ကတော့ဥမကြီးကင်ဆာရဲ့လက္ခဏာတွေကိုသိကျင်တယ်တဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဥမကြီးကင်ဆာကဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီကဥမသူထင်တော့ဥမသူအစားတော့နဲ့အဲ့တော့ဒါလေးကိုလည်းဖြည့်ပေးစီလိုပါတယ် So for the the stomach also that there can be the cancer also why it can be happening the cancer for the the in the stomach also. See, cancer can occur anywhere in the body. From head to toe, it can affect all the parts of the body. The only two areas which it cannot affect is the hair and the nails. So all part of the body can be affected by cancer. Stomach cancer, why it happens? It can be because of some habits like alcohol, or it can be low immunity. People with blood group A has got a little bit more preponderance to get a gastric cancer. Whether it is cancer or not has to be first diagnosed. Usually these people present with loss of appetite, the hemoglobin will be less, and then when they go to investigate, they find out that there is a bleeding spot, and that bleeding spot is a cancer. This is usually diagnosed with an endoscopy. Okay အဲ့တော့ဥမာကြီး cancer လို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဝင်းထဲမှာရှိနေတဲ့ cancer ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်သူပြောချင်တာကတော့တကူလုံးမှာ cancer ဆိုတာဖြစ်နိုင်တယ်အဓိကကဒီသပင်နဲ့လက်သေးတွေကလွယ်လို့ခန္ဓာကိုယ်မှာတော့အချိန်မရွေးဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေပါပဲအဲ့လိုဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းကြီးကလည်းအရက်တောက်တဲ့သူများတဲ့အခါမှာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ခန္ဓာရည်စွမ်းအားနည်းတဲ့သူတွေမှာလည်းဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒါတွေဟာဟိုဥမာကြီး cancer လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူအဲ့လိုဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်စားကျင်တောက်ကျင်စိတ်နဲသွားတယ်အနေထိုင်လို့မကောင်းဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ဆရာဝန်နေနဲ့လည်းချက်ချင်းသွားပြီးဆွေးနွေးတက်ပါတယ်လို့ပြောထားတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ယောက်ကတော့ဆက်မေးထားတာပေါ့နော်အစာရင်ကင်ဆာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းသိချင်ပါတယ် gastritis cancer also another one wants to know that okay gastric cancer yeah GIT cancer it can come in the food pipe it can come in the stomach it can come in the large intestine it can come into the rectum anywhere in the gastrointestinal that is the food pipe it can come anywhere in the body okay again smoking plays a role ဥမာကြီး cancer လည်းပေါ့နော်ဝမ်းပိုက်ကနေလည်းလာနိုင်တယ်ဥမာကြီးကနေလည်းလာနိုင်တယ်စအိုးကနေလည်းလာနိုင်တယ်အဓိကကတော့ရဲတောက်တာနဲ့ secret ပါပဲတဲ့အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုတော့ရှောင်ဖို့လိုပါတယ်ပေါ့အစားတောက်တွေကနေလည်းရှောင်ရပါမယ်တဲ့ဆက်တဲ့မှာပဲမေးချင်တာအဆုတ်ကင်ဆာအကြောင်းလည်းသိချင်ပါတယ် lung cancer also someone wants to know about the lung cancer how to avoid before getting the lung cancer if you are smoking don't smoke and if your friends are smoking don't sit with them because passive smoking is even more bad for you than an active smoking. There has been 2,600 chemicals which has been found out from one small cigarette. It has got tar, it has got nicotine, it has got cyanide, it has got everything. And active smokers, if they are affected once, the passive smokers are 10 times more affected. And if that passive smoker happens to be a child, 100 times more affected. Okay. So only way to avoid cancer, especially with the lung, to avoid smoking.
Okay, the assault cancer people solution. Yeah, it is on our one. Secret out there do that. Says I have a solution. Does I have a solution to be nama tiny red one. Passive smoker, no. I'm waiting yard solution. Says I'll go the young mushi. At the time a clear solution. A sat the yarn, the young mushi solution. I use secret out there, Luna, long time man, and out go Koran, long secret matauban. And at the knee up in tomorrow, the assault cancer. Shang Shazi by it. My pit on Lubo, not a Tasi 9, a Kawi 9, look your house. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာမြေစီမပြည့်တဲ့တွေကတော့မေးခွန်းတွေကတော့အစုံပဲမေးထားပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ယောက်ကတော့မေးထားတာကsorry တအိမ်မှာပေါ့လေတအိမ်ကနာနေတယ်တဲ့နာနေတဲ့အခါကျတော့ခဏမကြာခဏအမြဲတမ်းနာနေတာတဲ့အဲ့ဒါကင်ဆာဖြစ်နိုင်သလားပေါ့လေတအိမ်ကင်ဆာဖြစ်နိုင်သလားဆိုတာသူသိလို့ပါတယ် So the lady from her womb, you know, that she has been getting the pain in her womb, the things, and then can it be the cancer also? Just the pain in the uterus, you don't have to put it as cancer. No, just pain. It can be even an infection, leukorrhea. There can be a pelvic inflammatory disease. There are non-malignant conditions which could give, which is the most commonest also. Patient should not ignore the pain and the infection, should get investigated and treated. Okay, I know that I am saying that infection is still left at it. Have you made Pena in a boss awareness? I when it time in Ziti Mare. Now to Kuga, a thick inside, Lakana Lethigene. Another liver cancers, characteristics that someone wants to know about. Okay, about the liver cancer. Liver cancer is more seen commonly among the alcoholic patients. In our country, Kerala, we have a city called Kerala, and there are more, the habit over there is too much of drinking alcohol, and you see more of liver cancers in this sector of patients. So we see more of liver cancers here. Even the infestation like liver flukes you have heard of, schistosomiasis, that also can cause hepatic cancer. Liver flukes, it's a worm infestation. Even that has shown a preponderance to give rise to liver cancer. So liver cancer is becoming more common. Nowadays, we are seeing more and more cancer patients with liver, especially with the alcoholics. Okay, I think cancer chitelu a yet out miare lumaro po chitty. I do the through Nangama Kerala, Muma lebe, yet out there, Luriare Catatamuri po chitty, no? The two Harry Jalushino, Yamatau Shama. The Kuroshiba, Jama, see, I'm holder down through Jore, Sagaloni, a chance to Rojama, teacher about up in Mapiambina in our Kolopalu, Pujamarish. Okay, just one. Now that the chat, see, my the people about your life, about 1 year, they don't get on a better video teaching my beat out. More detail about the throat cancer. Throat cancer. There was one question which I didn't address. One patient, one person had asked whether sore throat can become cancer. No. The answer is no. Laryngitis, pharyngitis, these are called as sore throat. Any kind of symptom, if it is lasting more than 2 weeks, it needs attention. Be it a pharyngitis, be it a laryngitis, be it a sore throat, it all should settle within a period of 2 weeks if it is an infection. If it is not getting settled and it continues, change of voice is continuing, then it needs attention, it needs to be investigated. So this is about the sore throat. Throat cancers, yes, throat cancers are becoming more and more common. Again, because of the habits, tobacco chewing and smoking is becoming more and more common among the population, and we are seeing more of throat cancers. The voice change, usually they present with a voice change, which does not settle within 2 weeks' time. Then probably it's a glottic cancer, there is a vocal cord cancer. Sometimes patient present with just the lumps in the neck region. And then when you investigate those lumps, then you find out there is a cancer primary in the hypopharyngeal lesion. Usually these hypopharyngeal lesion patients will have little difficulty in the swallowing. So that kind of presentation can be there. And if you are taking very, very hot coffee or tea, very hot, and it can damage your pyriform fossa. So those people also can get cancer. Another area, if a long-standing anemia, okay. Okay, but tomato cherry to be a hale down,
ဒီလိုပေါ့နော်နာတိုင်းမှာလည်း cancer ဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့မရပါဘူးပေါ့နော်ဒီဒါပေမဲ့သူကတစ်ပတ်နှစ်ပတ်လောက်မှာတော့နာတတ်တယ်နှစ်ပတ်လောက်ကြော်သွားပြီဆိုရင်နည်းနည်းပို့ပြီးတော့ဂယုစိုက်ရမယ်အဲ့ဒီအချိန်ကြာလို့ရှိရင်လေချောင်းမှာအတန်လေးပါပြောင်းလဲသွားပြီကိုကနာကျင်မှုကလည်းပုံများသွားပြီဆိုလေချောင်းပြုံနေပါတယ်မှာလည်းဒါ cancer တွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကကတော့သူပြောတာတော့ဒီကွန်စားတဲ့လူတွေဘာတွေနဲ့လဲဆိုင်နေအဲ့ဒီကွန်မစားဖို့အရေးကြီးတယ်နောက်တစ်ခုကတော့အဲ့ဒီမျိုးချရတာအစားနှစ်ပတ်သုံးပတ်ကြော်သွားလိုက်လို့အစားတောက်စားရတာမျိုးချရတာခက်ခဲလာပြီဆိုရင်တော့ဒါတိတိကျကျပြန်သွားပြီးတော့ဆရာဝန်နဲ့စစ်ဆေးတယ်မှာပဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူဒီဟာတွေနာကျင်မှုကနေတဆင်လာမယ်နောက်အစိုးဆုံးကတော့ဒီလိုခံစားနေရတဲ့အချိန်မှာ coffee ပူပူလက်ဖေးပူပူအရန်ပူပူကြက်တွေမတောက်သင့်ဘူးနောက်တာမန်လူတွေကလည်းအဲ့လိုမျိုးပူပူကြီးတွေအရန်မတောက်သင့်ဘူးပေါ့အဲ့တောက်တဲ့ဟာတွေကလည်းတစ်ချိန်ချိန်မှာဒါတွေက cancer ဖြစ်စေပါတယ်တဲ့ဆက်ပြီးပြောပါဦးမယ်ရှင် and these pickled you eat a lot of pickles these are having a substance called as nitrosamine what happens this nitrosamine when continuously consumed every day eating the pickle because we enjoy the taste and it's very good to taste this also is a precursor for developing food pipe cancer food pipe esophagus the food pipe Okay. Now to cook in Naina, no, they are teeth and net to borrow Mayandi the net to era mulady gani or cancer, legend cancer chinine, that were a nitrosamine or hamibo, I tell my party. That will miss in Sergeant the legend machine needed the food pipe look horrible, around what TLC, the TZ Camaro, Danny Vidomatua, the same Chilan nine, no, I do. Masanero am hope, the narrow shouts in a bono, yes, a deal of massage in Lupiaration. Okay, choose to marry. Missima Pia day, Mego, Celebro, Minion Pipame, a good or Rabangani question, don't push it, Lupia, to me, Pilushi, Missima Pia that day, let them pay up. Choose to marry, Casanapa, Celeminian Pichava. Okay, Doctor, I want to know one thing, like recently Apollo Hospital has started the proton beam therapy, which is the first in Asia except Korea and Japan. So what is the advantage of that make the proton center of Apollo different to any cancer center in the world? It is my... Okay, to meet her Apollo say proton center so we shiva. Aramua, the Korea or Japan, no male, beta luce, only she bono. Daria Pariumia, Povidoma, two could be the le Parimia, Kamu, Chote Amushi, the less remego, Mr. Jane Amida, how to Pivali machine. It's my pride to say I'm from Apollo and I've been associated with Apollo Hospital for the last 20 years. And Apollo has always been the pioneer in the healthcare. Our beloved chairman, Dr. Reddy, was always in the upfront to bring the new technology at a very, very affordable pricing for the Indian population. Of course, we extend our help to the other parts of the country as well. He was the first one to bring in the cyber knife and cyber knife. This is a radio equipment and I've treated from 2009 onwards to the present. I've treated a few thousands of patients who have benefited so beautifully. Otherwise, if he hadn't brought this radio surgery system, there were people who have to travel abroad for a higher pricing and the dollar price, everything is compared to our Indian currency, it's very high. So it would have been very, very difficult for many of them who wouldn't have got this benefit. In fact, I would like to tell about one of my first patients who had a cervicomedullary. In the spinal cord area, there was a tumor. This tumor was so rich in blood, my neurosurgeon went, opened it, he couldn't do anything, he closed and came. This was a boy. He was a 15-year-old boy. And this area is responsible for our breathing. So he had a tracheostomy also on. And he belonged to a poor class family and his father was an English teacher. So with this condition, he brought the patient to our hospital and there was a time we had launched our cyber knife. John Adler is a neurosurgeon who had launched this cyber knife and he was right over there and this child happened to be my patient. So we treated this child with the beautiful high precision cyber knife. Child completely became all right. The tracheostomy was gone and he wrote his exams. He was even featured in many of our newspapers and weekly magazines. So he was our first success patient with the cyber knife. If not for the cyber knife, that child would be no more. The
now he's not anymore a child, he's grown up man and he's so handsome. And what more can a doctor, as a mother, I can feel happy about to see our patients being cured so well. So now, like Mr. Jain asked about the proton, again, we are the first one to come with this new technology, and this new technology is going to be really, really beneficial, not only to our Indian population, but to the worldwide. It is more especially used in the base of skull tumors, where a surgeon cannot treat and where no radiotherapy is also as effective as a proton. These protons are heavy particles which will deposit correctly into the tumor and bring about a death of the tumor. It is useful in pediatric cases. So radiation side effect, one of the side effect is 1 to 2% of late malignancy. If the child is exposed to radiation at a younger age, the child can develop a malignancy in the future. That is completely avoided. Thank you. Okay, သူပြောထားတာကတော့เนาะဒီ cyber knife right cyber knife လို့ခေါ်တဲ့ဒီကုသထုံးနည်းတစ်ခုနဲ့ပေါ့နော်သူတို့နိုင်ငံမှာစပြီးအပိုလိုဆေးရုံမှာကုသပါတယ်တဲ့သူကကြတော့သူ့ရဲ့ experience ပေါ့ပထမဆုံးမှာ2009တုန်းက14နှစ်ရွယ်တောင်းသားလေးတယောက်ပေါ့ဒီနောက်ကျောဘက်မှာဒီကနေပြီးတော့ဒီ the lower part of the brain ပေါ့ဒီနားလောက်မှာသူ brain ရဲ့အောက်ကနေပြီးတော့အကျိတ်ကြီးတစ်ခုထွက်လာတယ်ပေါ့ဆေးရုံမှာသူ့ခေါ်လာတယ်ပေါ့နော်သူကဆင်းရဲတဲ့မိသားစုကနေလည်းပောက်ပွားလာတယ်ဆိုတော့မတတ်နိုင်တဲ့ခါသူတို့ဆေးရုံကိုခေါ်လာလိုက်တဲ့အခါမှာသူတို့ဆရာဝန်ကခွဲကြည့်ပြီးတဲ့အချိန်မှာချက်ချင်းသိလိုက်တယ်ဒီကလေးကသွေးတွေလည်းတအားအယိုစိတ်နေတယ်ဆိုတာများတဲ့အခါသူတို့ရဲ့အခုပြောတဲ့ cyber knife ဆိုတဲ့ကုသနည်းတစ်မျိုးနဲ့ကုသပြီးလိုက်တဲ့အခါမှာတော်တော်အောင်မြင်မြင်နဲ့ပထမဆုံးချိန်ကုသနိုင်ခဲ့ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါကသူမိခင်တယောက်အနေနဲ့လေသူလည်းအယံဝန်းတာပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်တော့အဲ့ကလေးငယ်ကဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုသာအချိန်ကြီးရုပ်မလာနိုင်ဘူးသူတို့ကလည်းပထမဆုံးချိန်စတင်ပြီးစသက်တဲ့အချိန်မှာလည်းပဲဒီလိုအောင်မြင်မှုကိုရတယ်ဆိုတော့ကြောင့်သူလည်းမိခင်တယောက်အနေနဲ့အယံဝန်းတာပါတယ်အဲ့ဒီလူငယ်လေးကလည်းအခုလူကြီးလည်းဖြစ်သွားပါပြီပေါ့နော်အလုပ်တွေပါတယ်မှာလည်းတော်တော်အဆင်ပြေနေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းပြောပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အခြားနိုင်ငံကိုသွားပြီးကုသလို့ရတယ်လို့မျိုးအိန္ဒိယမှာရှိတဲ့အပိုလိုဆေးရုံမှာလည်းလာပြီးကုသနိုင်ပါတယ်သူတို့ဟာအိန္ဒိယနိုင်ငံမှာရှိတဲ့အိန္ဒိယတွေအတွက်တောင်မဟုတ်တကမ္ဘာလုံးမှာရှိနေလူတွေပေါ့နော်တကယ်ကိုငွေကြေးတက်နိုင်တဲ့ချိုးတဲ့လူဆိုအသက်သာဆုံးနည်းနဲ့လည်းကုသပြီးပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင် Okay, another thing, doctor, I want to know like how many another countries having proton beam therapy currently worldwide. Another thing, what is the difference between Apollo centers and any world class center? We are at par and what is the cost difference? Definitely we are, as far as the excellence is concerned, we are at par with all the Western country. You name it, we have it. You ask for a bone marrow transplant, we have it. Under 2 years of age, even like centers like CMC doesn't do, we do that. So we are at excellence, we are at par with any Western country. But if you come to the costing, definitely we are much, much, much lower at a very affordable price so that all of them can be benefited. And coming to the question, how many protons are there? I do not know exactly how many numbers are there, but very few centers have this facility. Okay. သူမိတဲ့မိကုန်းကတော့ဗောနော်ဒီ proton နဲ့ပတ်သက်တဲ့နေရာတွေဗောနော်ဒီကုသတဲ့နေရာတွေဘယ်နှနေရာရှိတယ်လဲပြီးတော့တခြားနိုင်ငံနဲ့ဟိုဘာတွေကွာခြားမှုရှိတယ်လဲဗောအိန္ဒိယမှာရှိနေတဲ့ဒီစေကုသနေရာဆိုတော့ तू ကဘာပြောလဲဆိုတော့အခြားနောက်နိုင်ငံတွေမှာရှိနေတဲ့ကုသနေတဲ့စက်ကရိယာတွေအကုန်လုံးကလည်းအပိုလိုဆေးရုံမှာလည်းရှိတယ်သူတို့နိုင်ငံမှာလည်းရှိတယ်ဈေးအားဖြင့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အများကြီးလည်းသက်သာပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ရှိမှာသူအတိအကျကြီးဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲဆိုတာတော့ပြောလို့မရဘူးဒါပေမဲ့သူတို့အများကြီးဈေးသက်သာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုတော့ပြောပြပေးတာပါရှင် Okay, third question is that how that any lady after 35 or 40 there is something they can do. Last time you have shown the self examination, and when you recommend every year or twice in 2 year one time mammography for them. That's a very good question. Yeah, you can go ahead. သူမေးတဲ့မေးခွန်းကတော့ဗောနော်အသက်35နှစ်ကျော်တဲ့အခါမှာအမျိုးသမီးတစ်ယောက်အနေနဲ့ဗောနော်သူတို့ဘယ်လိုကုသနေကိုဘယ်လိုကာကွယ်ပြီးကုသမလဲဘယ်သူတွေနဲ့ဘယ်လိုစမ်းသပ်ပြီးတော့ဗောနော်ယောဂတွေကိုကြိုတင်ကာကွယ်ရမလဲဗောကာကွယ်သင့်သလားဆိုတာလေးကိုမေးပါတယ်ရှင် I would recommend or strongly advise that all women be aware of your organs and be aware of your breast. And there is no time frame that you should start your self-breast examination only after the age of 40. After the 40, the recommendation is to do mammogram.
Whereas for the self-breast examination, we have to practice right from the age you attain your menarche. And when do you do? After your periods. It should not be done during your periods. Every month, once it has to be done. Every month? Every month, once after the periods. After the period? Yeah. The self-breast examination. Oh, okay. How do you do the self-breast examination? You examine yourself. That is called a self-breast examination. Use your right hand to examine your left breast. Right hand. Right hand with your flat of your fingers, go through whole of your breast and your axilla. Axilla is armpit. So feel for any lump with the flat of your fingers, hold in a rotatory fashion as well as your armpit. Then you can stand in front of the mirror, put both your hands up to see the level of the nipple and whether you can gently squeeze the nipple to see whether there is any discharge. Repeat the exercise with your left hand onto your right breast. So this is called, it will take hardly 10 minutes, but every month when you do that, you get so familiar with your breast, and if there is even a small lump which is palpable, you will be definitely aware of it. So you can approach your doctor. Okay, ဆရာမပြောတာတော့ဗောနော်အသက်35လောက်တည်းကစပြီးလုပ်တင်နေဗောနော်စမ်းသပ်ကြည့်တင်နေတချို့ကြတော့လေအသက်40ကျော်မှစမ်းသပ်မယ်ဆိုတာမျိုးတွေထက်ဆိုင်နည်းနည်းနောက်ကျသွားနိုင်တယ်ဗောဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့မျိုးသမီးတွေကရာသီလာပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဗောနော်ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ဘာသာကိုလည်းတစ်လတစ်ခါစမ်းသပ်တင်ပါတယ်ဗောနော်ဒီညာဘက်လက်နဲ့ဗောနော်ဘယ်ဘက်ရင်ဘက်ပေါ်မှာဗောနော်ဒီလက်ကိုအပြားလိုက်ထားပြီးတဲ့အခါမှာစမ်းသပ်ကြည့်ရမယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့မှအဲ့ဒီကနေမှဂျိုင်းအထိပါစမ်းသပ်ကြည့်လိုက်လို့အလုံးတွေအကျိတ်တွေပေါ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုသိရမယ်အဲ့ဒီတိုင်းပဲညာဘက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘယ်ဘက်လက်ကိုအပြားလိုက်ထားပြီးတော့မှစမ်းသပ်ကြည့်စီချင်ပါတယ်တဲ့အဲ့လိုဆိုရင်ကိုတစ်လားတစ်ခါစမ်းသပ်ယုံနဲ့ပေါ့နော်ဘာမှငွေကြေးလည်းမကုန်ဘူးအချိန်လည်းသက်သာပြီးတော့ကြိုတင်ကုသအကာအကွယ်နည်းလေးဖြစ်စေပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဒါကတော့ဒါမျိုးသမီးတွေရဲ့ရင်သားကင်ဆာအခြေအနေကိုပြောသွားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရှေ့မှာလည်းမေးဆွေးနွေးခဲ့ပြီးပြီဗာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအမျိုးသမီးပဲဖြစ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီအမျိုးသားဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါခုနပြောရတဲ့ဒီလေကြောင်းကင်ဆာတော့နော်ဟိုဒါမျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆက်ပြီးတော့မေးချင်တာကတော့ခုနတော့ရင်သားကင်ဆာကိစ္စတော့ပေးသွားပါတော့ကျွန်တော်တိမ်ကောင်းကင်ဆာကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီအမျိုးသမီးတွေမှာအဖြစ်များတယ်လို့ကျွန်တော်ဖတ်ရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ဆိုတော့ဒါကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုကာကွယ်မလဲဘယ်လိုအခြေအနေမှာဒီတိမ်ကောင်းကင်ဆာဖြစ်တာလဲခင်ဗျ How about for the ladies you know that the birth gave the how to say that how to say the ladies you know the birth gave the cancer cervical cancer cervical cancer that we cannot examine. I mean the patient themselves cannot examine. They have to go to the gynecologist or the oncologist where they will take a smear test. We call that as a pap smear test where few cells will be taken from the lips of the cervix. The cervix will look exactly like a lip like this. It will have an upper lip and lower lip. We scrape out some cells. From there, we call it as liquid cytology. And we examine under the microscope to see whether there are any changes. If there are any changes, it can be caught much earlier. Maybe 2 years, 10 years earlier we can catch it. And so cure 100% becomes a possibility. ဟုတ်ကဲ့သူအိမ်ကောင်းကင်ဆာအတွက်ကတော့ဗောနော်ပါဇက်ကသူပြောရုံနဲ့တော့မရဘူးတကယ်တမ်းကျတော့အထူးကုဆရာဝန်တွေဗောနော်ဒီမိရက်နဲ့သားဖွားအထူးကုဆရာဝန်တွေရှိသွားမှသာရင်သူတို့ကအဲ့လိုမျိုးတအိမ်မှာရှိနေတဲ့ဒီလိုဟာလေးကိုသူတို့ကဟိုစမ်းသပ်ပြီးတော့ microscope နဲ့ကြည့်ပြီးမှသူတို့ကပြောပြလို့ရတယ်ဆိုတဲ့တကြောင်ဒါကိုယ်တိုင်စမ်းသပ်လို့တော့မရဘူးပေါ့ဒါကတော့ဆရာဝန်တွေရှိသွားတင်နေပါတယ်လို့သူပြောရတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဆရာမကြီးနောက်တစ်ခုကလေအဲ့တော့ဒီအမျိုးသမီးတွေပေါ့နော်အမျိုးသမီးတွေကကျွန်တော်တို့ဒီတေကောင်းကင်ဆာကိုဘယ်အချိန်မှဟိုနေပေါ့စစ်ဆေးတင်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်တချို့တွေကယူဆကြတယ်ဥပမာဆိုကြပါတော့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီပုံမှန်နေပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သွေးဆုံးပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီတိမ်ကိုဖြတ်ထုတ်လိုက်တာပေါ့လေဒါအကောင်းဆုံးနီလန်ဖြစ်သလားဒါဟိုလုတ်တင်သလားပေါ့နော်ဒါဘယ်လိုမျိုးပြောလို့ရလဲ Another question is the ladies who already finished the periodizations then do they need to take it out the cervical or how are they going to prevent for the cervical this cancer, you know. Okay, the question is postmenopausal women who have completed their periods. They also need to go through the self-breast examination every month, but there is no relationship with the periods. So that way they are aware of the breast and they can go through the mammogram, yearly mammogram regularly. These postmenopausal women
need to undergo pap smear yearly once. The recommendation, yearly once, both mammogram and pap smear. And if it is negative, one pap smear is negative, the next pap smear you can program it after 2 to 3 years. That's no harm. But one pap smear, if it is, it has to be negative. ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့မျိုးသမီးများအနေနဲ့တော့ဒီအိမ်ကောင်းကန်အင်စာကိုကာကွယ်ဖို့ကတော့ဒီ pap smear ဆိုတဲ့စမ်းသပ်မှုနဲ့သွားကိုစမ်းသပ်သင့်ပါတယ်လို့တော့ပြောထားပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါဆရာမအဲ့တော့ကျွန်တော်မြစီမပေးသက်တွေလက်ပြန်ပေးပြသည်နောက်တစ်ခုကအခုတော့ယောဂတွေကတော့เนาะကျွန်တော်ကင်ဆာအမျိုးအစားပေါင်းစုံမေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်ကျွန်တော်မေးပြခဲ့တာကကြောက်ကက်ကင်ဆာအကြောင်းလည်းသိချင်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲပေါ့เนาะအားကြောင့်ဖြစ်ရတယ်လေဘယ်လိုကွာပေါ့ kidney cancer happened also Yeah, see, most of the cancers, because of some signal, wrong signal, our own cells start proliferating in an unfashioned manner and start migrating from one place to another. So we are only telling these could be the reason for the throat cancer, this could be the reason for the liver cancer. There is no, I can't say this is the reason why the kidney cancer could come. Because no etiological factors associated with that. အတိအကျပေါ့နော်တကယ်တော့ပြောလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်ဒီကြောက်ကက်ကင်ဆာဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတာကိုတော့သူဆိုလိုချင်တဲ့ဟာတော့ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုတော့သူတို့လည်းပြလို့မရဘူးဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့မှာပေါ့နော်ဒီဘက်ပိုင်းမှာနည်းနည်းလေးခက်စားလာတာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီလေချောင်းကင်ဆာပေါ့လေလေချောင်းကင်ဆာဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်တချို့တွေကယူဆကြတာရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုလိန်ဆက်ဆံပုံမမှန်လို့ပေါ့လေကျွန်တော်ဒီပါဇက်နဲ့လိန်ဆက်ဆံနေဆိုရယူဆတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာမနည်းနည်းလေးကျွန်တော်ဖြန့်ဝေပေးလို့ရမလားပြောပြလို့ရမလား Because of the throat cancer it can happen for the sex that oral sex or something like that can it be happened also? Yeah, there is a virus called as human papilloma virus which has been identified with the cervical cancer and with the oral sex cancer. This virus can be the causative factor for these cancers to happen. There is a vaccine which has been found out for children, for girls, to prevent the cervical cancer. 3 doses are recommended between the age of 9 to 13 years. That is the age group for the girls. This human papilloma virus can cause a oropharyngeal cancer, and yes, it is curable also. ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါမျိုးအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့အခုစမ်းသပ်စစ်ဆေးနေပြီးတော့ပေါ့နော် main ကလေးငယ်လေးတွေကို9နှစ်ကနေ13နှစ်ဆိုရင်သူတို့ထိုးဆေးတွေပေါ့နော် vaccine ဆိုအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုတော့သူတို့ကအခုစတင်ပေါ်ပြီးနေပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလိန်ဆက်ဆန်တဲ့နည်းနဲ့လည်းဒီလေချောင်းကင်ဆာဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းသူတို့ပြောပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အချိန်လေးနဲ့နောက်ထပ်5မိနစ်လောက်10မိနစ်လောက်ပေါ့နော်10မိနစ်လောက်ဟုတ်5မိနစ်လောက်ရတဲ့ခါကျတော့ဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီကင်ဆာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော် message တခြား message ပေးချင်တာရှိရင်လည်းပေးပေးပါဦး Anything would you like to give any message about the cancer? My message will be smokers who are smoking regularly, try to cut down and come out of that habit. The non-smokers, don't please try. There is a UICC which is saying the non-smokers live longer than the smokers. More than 50% of them have been proven that smokers have a premature death. So my only message will be smokers, please come out of the habit, and non-smokers, please remain. And whoever is watching this show, please carry this message to all the schools and the people who are in the college. Do not get into the habit of smoking. အဓိကသူပြောချင်တာကတော့ secret ကိုလုံးဝမတောက်ပါနဲ့လို့သူအနေနဲ့ကတော့မေတ္တာရက်ခံခြင်းနဲ့ပေါ့နော်အဲ့တော့မတောက်ဘူးတဲ့လူကလည်းစမ်းသပ်ပြီးမတောက်ပါနဲ့တောက်နေတဲ့လူကလည်းလုံးဝတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဖြတ်လိုက်စေခြင်းနဲ့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ secret တောက်တဲ့လူနာထိုင်တာလည်းပဲတော်တော်ကိုဒါအန္တရာယ်များတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုရှောင်ရှားစေခြင်းနဲ့အဲ့လို secret မတောက်တဲ့လူကအသက်ပိုရှည်ပါတယ် secret တောက်တဲ့လူကတော့အသက်တူပါတယ်ပြောပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါမိကုန်းနေပြည့်စုံဖြေချပေးတဲ့ဆရာမကြီးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘာသာပြန်ပေးတဲ့ဆရာမကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့မိကုန်းနေအများကြီးမေးပေးကြတယ်ပြည်စည်းမပေးတဲ့တွေကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီဘာဘန်ကနေပြီးတော့နှုတ်ခွန်းချက်စကားလေးဟုတ်ကျွန်မဘာသာပြန်နေဆိုတာဆရာဝန်တော့မဟုတ်တဲ့ကြောင့်တခုခုများလွဲချော်ခဲ့တယ်ဆိုရင်အနေနဲ့များလွဲချော်ခဲ့နေနားလည်ပြီးပါလို့ပြောချင်ပါတယ်ရုပ်တရက်ခေါ်လို့လာလိုက်တာပါရှင့် Okay, like I always tell, prevention is always better than cure. I want to add something what Dr. Rathna Devi have told. If you can't stop smoking, just stop smoking for your children. Because like Dr. Rathna Devi says, if you are smoking, it is only one time dangerous.
If your wife, you are smoking and your wife or your family is this, for them it's a 10 times dangerous. For your daughters and your son, it's 100 times. So for God's sake, stop smoking, stop drinking. You will be away from lot of cancer, which is not good for me, but it's okay for us. We are in healthcare industry. We want you should be happy and keep smiling. So thank you very much for everybody for watching for our health talk. In next 15 minutes, we will be starting new episode about orthopedic. Okay, Mr. James ပြောတာကတော့ဗောနော်အခုတောက်နေ cigarette တောက်နေတဲ့လူကလည်းလုံးဝမတောက်ပါနဲ့တော့ဗောနော်တကယ်လို့များတောက်နေတယ်ဆိုရင်လည်းကိုသားသမီးတွေကိုမတောက်ရအောင်တော့သူတို့ကဟိုလုံးဝဒါအခုကလေးပြောပြပေးပါဗောကိုတောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုလူကြီးပေါ့ဇနီးတွေဆိုလို့ရှိရင်10စားလကားနေရင်ယောဂရတယ်လို့ခလေးတွေဆိုရင်အစတရယောဂရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဖြစ်နိုင်ရင်တော့လုံးဝမတောက်စေချင်ဘူးတကယ်တော့အဲ့လို cigarette မတောက်ရင်သူတို့အတွက်တောင်မှသူတို့ကဒါဝင်ငွေရော့နေတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကလက်ခံပေးပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ရှင်အဲ့တော့သူကတော့မြစ်တာရက်ခံတော့ cigarette တောက်တာတွေကိုတော်တော်လေးရက်လိုက်စေချင်ပါတယ်ရက်တင်ပါတယ်အားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီစီစဉ်လေးကတော့ဒီမှာပဲခဏရနာပါစီကျွန်တော်နောက်မှဆိုလို့ရှိရင်အယိုးကျော်ထုခုဆရာအောင်ကြီးကထပ်ပြီးတော့မှဆွေးနွေးပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးပါပဲရှင်